khasiathuai mahmah tu laitakin ah a beisa kal nih sung le tu kikal in ah, Tedim gam le Tonzang gam Zomite i khuapi teng le Zomite i a diakin i tenna gam ah i thuak ahih leh, Meiteite mah bangin ah i sanggam amau tawh tampi a kidang hi lo napi hangin ah sanggam bangin hong bawl lo in ah, dogal bangin hong nei CNF ten ah, amau ten ah hong nopneh nadingin ah ei Zosuan sungah kamlek a kul lo Pu Zo khang pana kisim Cimnuai pana om laizom tektekte khutzatin hong nei in ah tua ten ah hong makai in ah i gam Tedim le Tonzang gam ah dogal bangin hong nei in ah laizom hi napi hangin ah laizom bangin hong it zo nawn lo in ah amaute panmun deih man le i Cimnuai pana piang tektek hi nangawn zong beh le phung khat zong a kibang hi napi hangin ah, amaute namneu lungsim neihna hangin ah i gam i lei ah ei tu laitakin ah laizom le laizom mah, a dang CNF te le a kipawlpih 18, hiamtawi 18 te bang hong sam in ah ei i gam le lei ah hih bangin ah inn le lote kihal in ah a kisuksiat theih nadingin ah a makai pen i laizom Cimnuai pana i pianpih i laizom i sanggamte mah ahihna dungzui in ah i thulu ah laizom dogal ci in ah tuni in ah We Love Zomi ten ah na sakna tawh kong teel uh ahi hi. Hi in ah hih CNF te pen amau hih Tedim le Tonzang gam ah hong kithawi nadingin ah dollar 1 million ci in ah dollar, USA dollar in ah teng 10 tawh hong kithawi in ah tua ciang manpower ci in ah mihing galkap 500 le 1000 kikal hong phau in ah tua teng tua zah tawh hong kithawi in ah tua khit ciang ah Tedim le Tonzang hong buluh zawh nadingin ah kha khat sung kai ding cih tawh amau khutnuai ah amau tawh kibel pawl thau hiamtawi 18 tawh hong kuanto ngiat uh hi in ah. Ahi zongin ah Zomi u le nau nu le pa ten ah i theih dingin ah ei laizom teng hih bangin ah Kawlte kam kawm leng titsa phauh lo in ah ei laizom teng in ah kidinpih hi lehang bangzah tan hih CNF ten teng 10 teng 100 a zang zongin ah 1 million, 1 billion a zang zongin ah Tedim Tonzang gam ah ei Zomite hong zawh nading uh a hang om vet lo, bangzah tan a drone te bomb te a zang zongin ah hong zawh theih nading uh om lo, zong hong sim mun mah bawh hong zawh lo uh, zong hong zawh theih nading a lampi a om lo hi napi in ah amaute a makaih dingin mun le mual a thei, pau le ham, thusim thulang a thei a tel dingin ah amaute nuai ah a om ahi ei Zosuan Cimnuai pana piangkhia Zosuante kipawlna, thiamtawi kipawlnate hong zang in ah SAC te do ding cih pau lam in ah SAC te hong pai taktak ciang tuate hong do lo in ah Tedim gam le Tonzang gam ah SAC te sakhan lian bang Tonzang khuakhung ah khat le Tedim ah nitchauhku bek mah om hi napi in ah tuate masuan lo in ah Zogam galkapte le Zomi mipite omna tengah a drone te uh tawh tatsat lo in ah bomb te hong khiat in ah a om manin ah tu laitakin ah tua la i zak mah bangin ah Zomi Zosuante i inn i gam i lei ah i innkuan sungah ei inn dektang zo lo in ah Japan gal khit khuazang bup a gal i tainate tu in ah CNF le a pawl a mizat ei Cimnuai vontawi Zosuan Zotate sungah amaute a mai a ta amaute tawh kipawl in ah Zogam Zolei ah ukna a nei nuam mi tawmcik khatte makaihna tawh hih amau kipawlna 18 takin ah hih bangin sum tha dollar million 1 le mihing tha 500 le 1000 kikal tawh kha khat sungin ah hih bangin ah i khuapite hong halsia dingin ah hong kithawina uh le hong suksiatna uh pen tuni in ah mimal kimin i nial theih loh, Zosuan Zotate in a kinial thei nawn lo hi a. SAC do nuam uh le Thantlang ah SAC ngongtat galkapte tampi tak om hi. Khalkha zong amau khuapi, i khuapi ah, amau khuapi ah tampi tak om napi in tuate do lo in ah Tedim le Tonzang ah te do ding pau lam in ah tuate a tun ma himhim zong Sino ah hih bangin ah hong bawlsiat uh tak ciang ah mun le mual thei lo napi uh in ah ei zong a thei Cimnuai vontawi Zosuan Zotate hong makaihna hangin ah tuni in ah i khua i tuite hih bangin ah sia ta hi. Hi in ah CNF te in ah hong lut ma un ah innte tua bangin ah drone te tawh bomb hong khiat bek tham lo in ah amaute in i innte hong hal in ah vut le vai suaksak cih ahi lian lo hangin ah amaute hong om manin ah SAC ngongtatte in ah gal lel a kisak uh tak ciang ah vanleng tawh bomb mipi lakah kizang lo ding, gal le gal kikap nading, gam khat le gam khat kikap nading bomb thakhauhte i khualaizangte le i inntungte hong khiat tak ciangin ah tuni in ah Zosuante tenna i khuapite in ah vut le vai suak ding lam manawh ta hi. Tua hi tak ciangin ah nu le pa u le naute, melma dogalte i gal i do pen i kipumkhat nading le i thuak le zong thuak dan khat nuam in ah, ahi zongin ah ei laizom dogal i thuak pen tuni in ah Tonzang gam Tedim a khuano a a thuak kha hi CNF te le a kipawlpihte i dogal a thuak kha i mipihte a gen tak ciangin ah hi CNF te pen ei pau bekbek pau in ah siam in ah tua lak pan amau lakah a site zong ei mi vive hi a cih dah khat in ah tuni in ah khangthak Zomite in Pasian thu um Zomite in ah bang hangin ah ei le ei i khuapi vut le vai a suah nading le ei le ei unau pata kisiat nadingin ah i awkaih peuh themkhat a kilamdanna tawh ukna khuapi khat ei ke khuano khat ukna i deih manin ah hih banah CNF te mai et in ah i khuapite susia lawmlawm ding hi hiam cih tuni in ah We Love Zomi panin ah gam le lei a it mipite kipawlna panin ah tuni in ah Cimnuai pan piang Zosuan Zobontawite tungah kam hong vaikhak nuam ka hi uh hi. Tuni in ah hih CNF te pen amau le amau i gamah gal do ding hong pai le uh a ngap lo le hong zo lo ding mah uh hi. Bangzah tan sum tha a hat uh zong, gal tha a hat uh zong in ah galvan a hau uh zong in ah hong zawh nading uh lampi om lo napi in ah tuni in hih bangin ah Zogam tangvalte le amau a tha kituak vet lo in ah hong hi uh tak ciangin ah hih bangin ah i khuapite i sup tak ciangin ah Zosuan Zobonte te sung pan ah social media Facebook te ah i thuaknate hong zahpih in ah khut zep in ah hong ente ahi zongin ah khut beng in ah hih CNF te pawl in ah a nuamte Pasian nasemte nangawn om lawmlawm hi hang. Tua hi tak ciangin ah hih We Love Zomi in ah media panin ah kong theihsak nop un ah Pasian nasemte ni zong Cimnuai pana piang Zobontawite, minam ke makaite, minampi makaite hi zongin ah biakinn a makaite in ah hih bangin ah na laizomte thuakna, i laizomte thuakna nuihsan in ah khutbetsan in ah mukpiksan in ah i om leh nidang tak ciangin ah ei inn sungah i zi i tate i tanute mi in ah i muh tangin ah hong mawhsak ding a, zahhuai takin ah hong bawlsak ding a, i khawisa i neih, i khawi i vulh, i ganhingte, i ak i vokte tu in ah cing a ngak ding om lo in ah kitaisan in ah om mah bangin ah nang zong tuni in ah i gam in hih laitakah i dinmun ah i laizomte khuazang bup in galtai in ah i omnate khutbetsan in ah nong om leh ni khat ni ciangin zong thallam cilsiat ei tung hong tu ci in ah i khangluite in ah thu kam paunak in a neihna bangin ah tuni a na zahpih na laizomte i thuakna pen nang tu na tang nang ta khang a zong hong tung lo ding hi cih kigen thei lo hi. Tua hi ciangin ah Zomite kipawlna biakna pawlpi a om pasate Pasian nasemte in zong hih i mipite thuakna, mi hong bawlsiatnate thuaknate hehpih le thungetsak le tha pia lo in ah hih bangin ah zahpih in ah nehpik in ah hih bangin ah khutbetsan in ah khupzetsam in ah nong om lai uh leh mailamah i biak Pasian in ah no tungah na cihtak lohnate tungtawn in ah Pasian in thu hong khen ding lam pen hih mun panin ah hong vaikhak nuam hi ung. Tua mah bangin ah Zomi sungah a minthang bangbang artist te, lasiamte, laphuaksiamte, tua ciangin ah hih ciamnihna ahi zongin ah mipi in hong it mahmah ei ci a, mipi hau a kisa mahmah artist te in zong hih mun panin ah Zomi kipawlna le na mipihte in ah social punishment kong piak lian lo hangin ah Chin te lakah amaute i CNF te le Chin a kici ei Zomite i maiman nadin a hanciam a i inn i lote vut le vai hong suah nuam, amaute hong om manin ah SAC ngongtatte phin in ah tuate hangin ah i inn i lote, i khua i tuite vut le vai a suah nuamte i sum ngah theih nading le tuate tawh a kizom teng pen kipawlna le mimal in ah social punishment kong piak lo hangin ah no le no tuni a kipanin ah i gam i lei ah la tawh phuak in ah la tawh nong sak uh a Zogam Zolei ngai ing, nusia kei ning, zun ning, puah ning ci a na kiciam ngakngak uh hangin ah tuni a kipanin ah note in ah eite i dogal ahi CNF te hong busim den kei le hong biakna lam ahi zong, politic lam ahi zongin ah, minam vai ahi zongin ah hong simmawh dente tawh na kikholhnate hang un ah mailam ah note i artist sepna, na nupi ngia lampi ah na painate uh ah mipi in ah nidang bangin ah vang hong pia nawn lo ding ahihna le mipi in ah dogal bangin hong ngaihsun ta ding hi. Tua hi tak ciangin ah artist te zong hong kitheisiam un, a beisa na khialhnate hong kisik un, na phoh uh late bangin ah ong nungta uh, na sak uh late bang ong nungta uh. Tua bangin ah mipi hau a kisa artist a tuamtuamte, mipi ne a kisaten zong nidang tawh ong kibang nawn lo ding hi. Tuni in ah Zomi om lo cih khawng le Zomi zan mah in ah ong piang hi, khamtung mi hing cihte, ci a, tu laitak a Zomite dinmun ong mukpihte, Tonzang innpipa in ong uk lai in ah Pu Hau Cin Khupte, Pu Za Mangte hun lai pek in ah Zomi a om khin hi a, a kici khin i hi a, i pian a kipan Pasian Zomi mah a, Pu Zo pan a piangte mihingte i hih manin ah Zomi a ong siam hi a, 1953 kum in zong ZBC cih tawh a om khin, minam kip a om khin khat pen, ko neu lai in ah Zomi kici kei, khamtung mi kici cih khawng a, tu laitak in ah Zomi tawh kisai himhim in ah na tate a lang, ong nong langdosak na teu le nang mahmah in zong na kam pan le na Facebook panin ah muh nehpih in ah na zahpihnate pen mailam ah tua na zahpih mipite tung panin ah sum le pai hi ta leh pahtakna pahtawinate pen tua kipanin ah ong ciau mahmah ta ding le na ngah nawn kei ding hi. Bang hang hiam cih leh tua banga na cihnate uh mipite tungah no ciam ong pel in ah, no tha ong pia, no love gift ong pia, na khul nih na album te ong leisak a, na late uh ong zatsak, mipite in ong pakta, mipite adingin ah khitui suakta na hih manin ah, tuni in hih mun pan ah in ah Zomi, Zosuan Zota Cimnuai pan a piang artist te, lasiamte, laphuakte hi zongin ah, tua ciangin ah comedy te hi zongin ah, na siamnate uh le Pasian nasem, Pasian mizatte na hi zongin ah, hih bangin ah Pasian bawlsa minam kiphat ahi khin Zomite ong kisimmawh in ah ong kihautom laitak in ah na nehpihnate, na zahpihnate le Chin te i khutzat a na omnate uh, na tate un ah hih Chin CNF tawh kipawl ahi, galhiam tawi kipawl na neng tengteng tawh ong kithuahnate hangin ah, tuni in ah hih lak a ngaite le mailam a ngai dingte le leitung bup kiu li a om Zosuan Zota hih a ngaite in ah, na mipihte nidang ah ong it mahmah na sak uh na mipihte uh le ong pahtawi na mipihte un ah no tungah social punishment pen automatic in ah ong kipia khin hi ta hi. Tua hi ciangin ah Zomi Innkuan ahi zongin ah Zomi kipawlna tuamtuamte in statement tawh no social punish ong pia khol lo ding a, ahi zongin ah hih pen Zomite khuapi liante ah vut le vai suaksak in ah galsim dingin ah note lamlakin om in ah Zomite thusim teng pau le ham teng a tel dingin ah, ahi pen khemna tawh Judah siaka zo bangin ah i gam le i minam nong zuaknate un ah no le no pen na Zo mipihte uh le na Zogam un ah social punishment tu in ah ong pia ta hi. Tua hi tak ciangin ah mailam ah nong kikhel kei uh leh na tu na tate zong Pasian thupha le lei thuphate ong sang khol lo ding hi. Tu laitakin ah nupi papite ut lo pipi, ngap lo pipi in ah, dam lo pipi in ah, pum lang zaw, khe lang zaw, kawng nuai siah zaw pipi in ah, gam sung gam nuai ah nek ding dawn ding om lo in tun galtai in ah i koihna pen CNF te ong paipih to kei leu cin, hih CNF te amau tha mahmah tawh ei Zogam tangvalte te le Zogam ah a kheu zong ong kha ngam lo hi in ah, no Cimnuai pan a piang Zosuan Zotate in ah nong makaih uh a, nong sim uh a, lam nong lak uh tak ciangin ah hih bangin ah Zomite khuapite ah cikmah i muh ngei loh drone te in ah, CNF te drone te in ah a manpha mahmah, bom dollar million 1 tawh ong khiat to in ah, tua mah bang i muh ngei loh galvan lengte tawh a kithukna teng un ah amaute in ei khuapi ong suksiat nadingin ah lampi ong sialna hang un ah hih SAC ngongtatte in ah i khuapi teng tu in ah ong susia ding hi ta hi. Tua hi tak ciangin ah tuni in ah Zomi kipawlnate in ah tuni dong ZRA te thuaknate, Zogam tangvalte thuaknate tuni in ah khutzep in ah na tua ci hang uh hi, na tua ci hang uh ci a, reason a tuamtuam, paulap a tuamtuam tawh ong en laite in zong no thu hi, mihingte i ciang tua ci un kici thei om lo hi a. Tu a, a hun thupi mahmah laitakin ah note in khutzep in nong et man un ah, note i haksat hun tak ciang zong tu laitak na et, na mipih uh Cimnuai pan a piang Zo vontawite in note zong ong et hun zong om lo ding hi cih i gen thei lo hi. Mailam hun Pasian khut sungah om hi. Tuni in ah i lawhcin laitak gal do lo in ah, i sanggamte kisimmawh in ah, i khuapite kihal in ah, mite in ah ei mite makaihna i gam ah gam ong kek in ah, mite tawh ong sutuah in ah, ong khem in ah, ong hihnate uh thei lo kinei in ah, nidang a i lungkim lohna khat tawh hih bangin ah awlmawh lo in ah i omnate ei hun ciang zong mi in ong awlmawh kei leh khangluite in ah tui kia cimawh nui a cih mah bangin ah tua bang i tuah mel kithei lo i tak ciangin ah tuni in ah hih tu laitak a i tuah hi Tedim le Tonzang gam sunga mipihte haksatnate, thautang, thaulawng khat zong gil lo a, panpihna khat zong om lo a, gal ot sansan a, a zahpih sansante, tuni-in ah hih mun panin ah, thu um ci dingin zong, i hih theihna tan tawh a kipang hi a, thu um ci zong ei lai zong kikal ah ka zang nuam kei a, ahi zongin ah no le Pasian le i gam in ah thu hong khen ding hi, tongpuan sa in ah thu hong khen ding hi. Ahi zongin ah, tuni-in ah Pasian in ah, nidang in ah Pasian theih loh a a piang khat zong om lo cih Lai Siangtho sungah om mah bangin ah, nidang in ah British ten India gam le Kawlgam ah gamgi international border hong khen tak ciangin ah saklam le India gam le Kawlgam ah, Zosuan Zotate i kikhen kha uh a, na i sa mahmah a, sangmi khangmi kikhen lo in mi bang pian a Cimtui Vangkhua, Zingen khen maw, Sianmang khen maw cin la i phuak a. Ahi zongah tuni-in ah hih CNF te le a khutzatte, Cimnuai Vontawi Zotate simmawhna le busimna tawh hih Zosuante Pasian in ah hong koih khong lo ding a, i haksat tak ciangin ah i taitoh nading India i Zosuante a na om mah bangin ah, amaute haksat hun tak ciang a huh theih dingin ah Kawlgam ah zong Zosuante mah a kiom tuah ahi a, tua dingte zong Pasian in hih bangin i haksat hun ah hong gel ahih manin ah, tuni-in ah hih live a zakha u le nau khempeuh in ah, tuni-in ah i do gal pen India lamah melmate hi sese ta leh, hih Kawlgam ah, Burma gam ah Zosuante do gal pen i laizom Zomite mah hong hih mawk tak ciangin ah na kisa mahmah hi. Cimnuai Vontawi Zomite mah pastor-te thu ngetsak a kilemna a bawl ding tata in ah, hate speech ci-in ah kigal neih semsem nadingin ah i hanciam tak ciangin ah, tuni-in ah a kisam lo pipi in ah unau laizom tangial, beh le phung kibang tangial, pau le aw kaih thiam khat kilamdanna tawh midang sadang kisa in ah namdangte kiangah to va kai in ah i gam a susia ding le i laizomte sisan a luan nadingin ah a hanciam Cimnuai Vontawite i hih lawmlawm pen tuni-in ah kiphawkhuai hi. Tua ciangin ah Kawlgam thu tawmkhat, Kawlgam politic hong hawm sawn nuam ing. A tamzaw ka lawm ka gual le ka it mahmah le ka zahtak Pasian nasem ahi zongin ah, politic nasem tampi takte i tel hethet loh, mi lakah i sangkahna hi ta leh, i pilsinna, mi tawh i kithuah i kholhna ten cil lo ahih manin ah, kigengen ta leng bilbing bangin ah, sehnel tunga tuisung kibangin ah, Kawlte i Kawl ngian, Kawlten a pau ah ngian ni ngian net ci-in ah, tua le Myanmar ni Myanmar han cihte, amau Kawlte pen dawi tawh kikop hi-in ah, amau i bumna le dawi le ai tawh Kawlgam hong uk uh hi-in ah, tulaitak Spring Revolution hong pian khit a kipanin ah ei Zosuante sungah makai tampi takin ah Kawlgam ah federal democracy i ngah ding nambat khat hi, tua ngah photphot leng Zogam zong kikhel ding hi ci-in ah a gen tampi tak om hi. Kawlte zia den ah ngian ni ngian net a cihte uh le Myanmar ni Myanmar han a cihte a thei kilkel lo. Kawlte i nainganzi politic peuhmah na theih loh man uh hi a. Hih Kawlte in ah federal ngah takpi leng Kawlte pek khat, Chinte pek khat, Karente pek khat ci-a hong piak lianlian na deuh federal cih a deihna tan satan kikim cih pen hong pia zo takpi dingin ah kuaman a lamet loh manin ah, tu-in ah na theih dingin ah i sanggam Arakante, Rakhaite bangin ah a kipat cilin ah, democracy hun lai-in ah federal democracy mah ci-in ah kingen in ah a lampi amau zong tua teng mah na koih hi. Ahi zongin ah Kawlten hong nak khem ngul lo mahmah uh ahih tak ciangin ah Confederate ci-in ah ei le ei tamzaw 70% bang ki-uk theih nading system hong ci leuleu in ah Wate ki-uk bangin ah. Tua le tu-in ah Spring Revolution hong om tak ciang NUG le NUCC te nangawn hong kilem lo in ah, a Kawl le Kawl nangawn hong kilem lo uh tak ciangin ah, tu-in ah Yakhai Naingandaw ci-in ah amau a gam ah a din sawm ta hi. Tuni-in ah ei mual mite Kawlte in ah yulon lo ah de ci-in ah, citak lua, dik lua, mi gilua in ah hai liang ci-in ah amau paunak nangawn ah Kawlte in yulon lo ah de ci-in ah hong hih mah bangin ah, mi ci khempeuh um haihai dingin ah hih i sanggam mual mite na um nawn lo hi. Zomi sungah hih Nui U Tawlan hi a makaite in zong Kawlgam democracy ngah ding tua pen nambat khat hi. Tua khit tak ciang a dang teng Zogam sungah ki-ukna nuam ding hi na cih mawkmawkte uh tuni-in ah tawm hong kharak leu cin, hih Kawlgam bup in ah democracy, federal democracy a ngah nading baih hethet lo le tua ngah le zong tua NUG le NUCC te hong kituh ding uh, aana hong kituh ding uh. Tua ciang i sanggam Rakhaite le ei sang a thahat zawte KIA te, Kachin te zong, Karen te zong, Shan gam ah tua Kokang te te, Pa U Palawng te te le SSA te zong, RCSS te a kipan, tuate in amau le gam ah hong ding sawm ding in ah, tua hun tak ciang ei zong tuni in ah Zeta le ei zong, Zoland te zong, tuamtuamte ei zong tua i gam ah thakhat in a ding thei ding in ah i kipumkhat kei ngeingei a ahih leh i innhuang sungah i muh tang sinsen in ah i tanute mi in ah hong buansak dia, i tapate hong kivuaksak dia, tua hun tak ciang ah tu laitakin ah hih i pau i ham peuh i kipawlna khat ultungsak lo in ah i kipawl nop kei a, laizom lungsim i neih kei a, laizom do gal in ei le ei kidodo lai leh cikziat huai takin ah mite khut nuai ah i om ding pen, tuni in ah Kawlgam naingan yi pen, ei Kawlgam pen i kamsiatna ah ka gen theih zel mah banah, U Ni hun a kipan in ah galkapte khut nuai, thau muh nuai a kinungta hi in ah, i Kawlgam pinya yi sanit, education system a hoih loh banah, hoih lo lo mahmah ta i tak ciang a lai pen Kawlte in ah gen in ah, sami puai, sama tat chi bu sami puai aung cin de cin ah, lai ka thei nuam kei in lai vuan bek, exam bek ka pass nuam, lai vuan bek ka ong nuam ci. Tua zah khat in ah tuni in ah minam va kai tampi tak tu laitakin ah online khawng ah a awng awng le sum dongdong le tampi takin ah hih Kawlte politic le Kawlte i ngian teng, Kawlte i lungsim hoih lo teng mi, hih mual mite hong khemkhemna teng ah kithei vet lo in ah, history ah tamai ah sin napi hang in ah, Bogyoke Aung San te kilehhekna, kisuap lohnate a kipan U Ni Win in ah mipil misiam mual mite hong ban thahsaknate hi ta leh, a ban a ban ah amau teng kisuamnate le nidang Kawl kumpite hun lai ah kisuamna teng a thei lo i hiam, ai ke lai on nading ciang a lai sim i hiam, tua teng thei lo in ah Kawlgam federal di ngah peuh leng i Zogam pen i ut ut in ci in ah, a ngaihsun tampi ten tuni in ah i phawk theih ding in ah tua Kawlgamte i thu kong gen banah, hih CNF te mahmah in zong ei unau teng tua Cimnuai pan a piang laizomte in ah Tedim Tonzang gam a khua teng busim in ah nong hih theih nading un ah CNF tawh mi 500 le 1000 kikal, mi 1000 hong kuan to in ah dollar million 1 zang in ah nong kuan ngamna uh pen CNF te in ah amau hih SAC ngongtak tawh kipawl in ah NCA zong agreement a nei khinte in ah ei unau teng laizom melma ding a kitelkhial ding a, hih bang a ei le ei kido theih nading a galmai ah ei Cimnuai tate hong koih nop man uh a hong khem uh in ah, en um haihai den a ka cih bang a, zu lon lo a de cih mah bang ei pen hai lawlawm lawm in ah CNF te in ah ZRA te le SAC te cikmah agreement bawl ngei lo, a thauvui thautang uh zong a kipia ngei mahmah lo, tua galdonate bang ah SAC te i galvante a vekpi ei kei zong seh thum suah seh khat na pia lel lo hi. CNF le a pawlte a lomlom ah a tuk ding pen tua bang ciang nangawn thei zo lo sam in leh, galgam ahi Phakan khawng ah zong hih Ngeng Chiang Yi te le a la KIA te zong Pa U Palawng Wah te le hih SAC te omdan khawldante thei ngei kikeuh lo in ah, laitan sang bang tung zawzen in ah, i laitan bek tawh hin mi gam mi lei la pha ngei lo, mite i tawlai i a bawl la dan la thei ngei lo in ah, cikmah kiho ngei lo, kizop ngei lo khat CNF te khemsa tawh ei unau teng kisiat theihtheih ni ding a, tua bang in ah ZRA te le SAC te kipawl hi ci in ah, bangmah kumpi thukhenna zum ah thu kibawl ding le case a ki-build up thei lo ding, evidence ci pongmawk in tua teng tawh gualzo kisa in ah, a taktak a hih pen CNF ten hong kihta lo mahmah hi ci a hong khenkhapna uh hi in ah, Kawlte kiang pan a Kawl ngian a lang mah uh hi in ah, a taktak in a kipawl pen amau SAC tawh kipawl a NCS a sign ngiat uh pen amaute hi in ah, na up kei le CNF te NCA a lut theih nading a a vaihawmsak Dr. Salai Ngun Cung Lian te nidang in ah hiah 2012 kum hiam khat in ah Tedim ah CNF license zum hong hon un ah zong Dr. Do Kham te dam lai in ah hiah Indianapolis ah tua Dr. Salai Ngun Cung Lian te tawh kimu in ah Tedim ah license zum hong hon loh nading a kibuh lai in zong tuate mi tu in ah U Teng Seng i cianpi a ya si hi le galkapte khut zat in om. Tua mah bangin ah Henry Van Thio zong tu laitakin ah a kumpi hihna pan tawm khat a khawlsak uh hangin ah hih galkap kumpi ngongtatte mah a lai khut nuai mah a koih lai hi. Tua mah bangin ah amau Ocho hi sungah Dr. Muh Thang zong Thantlang panin ah 1991 kum a Thantlang panin ah Tati Pokala mei kawng a lui pa hi. Tua pa mahmah zong tu laitakin amaute a om lai hi. Amaute tua bangah a om thei lo in ah zawng in ama tawh kheng thei lo, mi tawh kheng ko a ci mah bangin ah ei Zogam tangvalte amau banga kizopna a om lo khat pen ama tawh kheng thei lo in ah, ei pen SAC tawh kizom ei ci ciang ei laizom ten kitel khen, ei le ei kitawng in, tun social media kitawng kisel in ah bang lo teng khat hi in ah, ei Zomite pen, Zosuante pen a khawng mahmah na khat ah, tua hih live a ngai khate, a ngai kha lote zong na kigen sawn, mailam ah zong kong gengen hi in ah, ei Zomite pen i khanglui i pu i pate in ah tapkual han ci in ah, ei le ei i pang kibengsak kha leng i sih dong mangngilh lo in ah, a phu kila nuam in ah, kihehsuah in ah, kilungkim lo in singkhuah suangtum a man nuam Zomite hi a. Ahi zong minam nang khat in i tawng suih pen a hiah ba le, sorry, a kei sa masi bu, kingah le lei bang, bangmah ci kei ci in ah, heh lo in ah, ei le ei tak ciang ah a na lopi khat, ei, i kisukkhak beng nangawn le tawm khat i kihihkhak pen, i kinawkkhak pen, phu kila nuam in ah luang le ban tawh kiliau ding, a sawng ding liang khat a kimawhsak in, ei le ei cia tapkual han in ah, phu kila nuam no tuate, Zote, Simte, Sihzangte, Teizangte kici ngakngak in ah, a hiang a i Zoland pan ah i bupa liu bang a phei kikap in ah, a lu khai le i bupa a si ding, tun a om nawn lo ding in a phei kikap liam in ah, tua bang ciang a lah maisak in kigen nawn vet nawn lo in ah, ei le ei bang lo teng khat ahi tak ciang lah mangngilh hun ta le mangngilh hun ta kei, tua teng kisutsut in ah, Zomite pen tapkual han in ah, midangte a ciang a heh huai zaw ta le hiah ba le kei sa masi bu ci dan a i kihihte pen tuni in ah i khel huai ta hi. Tua hi ciang in ah mi lak ah i kihel dom le mi zia i theih kul hi. Tuni in Kawlte dan i theih loh luat man in ah, Kawlte naingan yi a khin cinte i theih loh luat man, hiamtawite thu i theih loh luat man, tua ciang hi Chin a kici diak Khalkha le Thantlangte i pi muh luat man, tua ei kei le ei Tonzang Tedim ah ukna i deih luat man ah amaute pawl in ah inn sungah i pa vua ding a va sam, i gam susia ding a va sam, i inn le lo teng i khuapi teng susia ding a va sam. Tu-in ah CNF te i galdona teng pen SAC te a do sang a, ei Zogam mipite khuano ah khuate susia in ah, tua bang in ah, innte hal in, drone tawh bom khiat in cihte pen tuni in ah SAC ten thuak lo in ah, ei Cin nuai von tawi Zo suan Zo tate in nakpi takin kithuak hi. Tua hi ciang ah tu-in ah i thuaknate tungtawn i pil kei leh, tuni in ah Cikha gam le Tonzang gam ahi zongin ah, Tedim gam ah eite nan zawh loh dingin ah, hih Zosuan, Cin nuai von tawi Zosuan ten ah CNF le a pawl, kipawlna 18 ten nong kai lut uh a, tu laitakin ah note hangin ah lau pipi mah in ah, a gal kitai in ah, hih bangin ken haksatna i tuak hi. Ahi zongin ah nu le pate lungkia kei ni. Tuni ah i pan i belh i theih ding, i kithawi kik nading India gam ah Zosuan tampi tak om hi. Mizo gam ah zong Zosuante tampi tak om hi. Hih bangin ah dollar teng khat tawh, dollar teng sawm million, dollar million khat tawh mipi galkap 1000 tawh Tedim le Tonzang susia dingin ah SAC pau lam in hong kuante pen hih ei gam a ut bangin hong suksiat zo a, amaute i strategy ei leh hoihtakin hong susia zo in ah hong nangsak dikdek hi leh amau SAC te tawh a NCA uh maban hong zom lel ding a, hih laitakah ei mi Judah siakau Zo a bang Zosuante sungah Tedim le Tonzang a uk nuam laitan a nei mel khol lo pawlkhat tawh i gam hong uksak dingin amau khut nuai ah, sum le pai ei zongin ah na khempeuh hong hihsak nuamte, i khang sawn dongah sila bangin hong bawl nuamte khemsa in ah om nawn kei ni. SAC le ZRA le a kizop le a kizop loh dante na theih dop uh leh kumpite i a thau a tha gentehna hih zahta guallel SAC in ah ZRA le tawh kipawl ta ding leh amau i newspaper, amau i tadinsa ah tuni in ah Cimongte zong Myanmar a lentiah suaksak mahmah ding hih banga guallel kumpi in ah. Ahi zongin ah a kipawl loh luat man ahi. Ahi zongin ah, i up le i up loh tungah pen i sangkahna zong kizui, milak i kihel lakatna in zong a kizui hi. Ahi zongin ah kipawl, kipawl lo cih san ah tuni in ah i gam ah sang India gam ah Manipur state a om i Zosuanpihte i dogal pen melmate hi a, tuni in ah Kawlgam a om Tedim Tonzang gam ah i dogal ahi, i inn i lo te a kisuksiat nading le bom tawh hong kikhiat nading le sih le manna i tuah nading le singnawi gammal ah teeknung vuainung ah damlo pipi in ah galtai in ah nek ding dawn ding om lo in ah i taina munte zong nidang a gal le sa a pianna munte ahi bangin ah haksa in ah leitung bup ah Zomite i thum i tauna i maunate pen Zosuan, Judah siaka zo banga i gam le i lei le i minam hong zuak, amaute in panmun a deih man un ah hong zuak a, CNF te kiangah a va tokaite uh hi. Tuni in ah SAC do nuam taktak uh le Thantlang gam le Halkha gam ah a do ding uh tampi tak om a, tuate do khop ding zong galvan hau mahmah uh hi. Ahi zongin ah tuate hong do lo in ah eite hong dona pen laizom do galte mah hi. Mailam ah Zosuante tangthu ah, Zogam Zolei ah tu laitakin ah, hih bangin ah amaute in ah, tha kikim lo in ah, galvan kikim lo in ah, sum le paizat kikim lo in ah hong hi hangin ah Zosuante hong khawl lo in ah tuni in ah kipumkhop ni. Tu laitak nangawn in ah hong zahpihpih a, hong mukpikpik a, khut zep a, sa a, khut beng sa a, Zosuante thuahna a en in Pasian nasemte, artist te, lasiamte, music siamte, mipi hau a kisa mahmah, mipi tenpak, mipi pahtanna ngah a kisa mahmah, mipil misiamte tuni in ah nakpi takin ah hong ngaihsun pha un. Tedim bek cih khawng, Zo bek cih khawng, Sihzang bek, Teizang bek cih khawng tawh i tattat lai le i gam neu mahmah ding hi. Tuni in ah, nang i kiphalna zui in ah, mipi ading, Zomi ading nong cih leh tampi tak nang i pilna siamnate hong nekpih dia. Nang awkaih bek, nang khua bek ci-a na ultunsak leh nang pen hih leitungah na nuntakna pen mi tawmno khat bekin ah hong nuntakpih dia, a dang tengin ah hong kamsiatpih ding a. Ahi zongin ah a tangzah in ah Zomi bup huam in ah na pilna na siamnate nong zat a, na neihsate nong piakkhiat ahih leh Pasian lungdam in ah Zogam hong bit hi. Tu laitakin ah guallel a kisa Zomite, Zosuante, galtaite i guallelna lampite a sau vei lo in Pasian in ah gualzawhna tawh hong totpih kik teitei ding hi. Tuni in ah i dah i kahna khituite Pasian in ah lungdamna khitui hong suaksak ding a. Tu laitakin ah i gamah galte hong sam in ah, ei hong nenniam mite hong sam in ah, lam hilh in ah, i pau i hamte thei dingin ah, i inn i lote hong suksiatsak ding a, zugah siaka zo a, banga makai a, i gam hong susia nuam makaite zong tuate tungah tunin a thuak khaten ah thupha i bawl kik ding hi. Tunin ah phu kila lo ding hang Zosuante, Pasian in zong deih lo hi. I pu Zo sul khat suan hi hang a, i sisan a kibang hi. Jesu sisan in zong tan khin zo hi. Sung le pu a kineite hi hang. Tua khit ciang a zi le mak a zong a kineite, beh le phung a kineite, Simte, Zote, Sihzangte, Teizangte, Saizangte, Khuanote cih bangin ah a kici dingte kia i beh i phung kikal le hang a kizom vive hi hang. Khil khat a a bal diudeute hi hang. Hih i awkaih lel, i ultunsak leh Pasian nasemte zong Pasian hong zang ngeingei lo ding hi. Na awkaih a theite nang i ultunsak, awkaih a zang mi tawmno khat bekin ah, Pasian nasem na hihna hong phattuampih a, midangte lakah Pasian hong zang ngeingei lo ding hi. Lasiamte, music siamte zong nang i awkaih bek na ultunsak a, nang i awkaih kibatpih teng bek na thupisak leh tua teng sung bekah Pasian hong zang ding hi. Na pawlpi Tedim bek na thupisak leh Tedim a kizatna, Tedim kipawlna teng bekin ah nang i pilna siamnate hong phattuampih ding uh hi. Tua hi ciang a Pasian, ei Zomite in ah tunin ah Zo i hi zong, Tedim a kici nuam phadeuhte hi zongin ah, Sihzang hi zongin ah, Teizang hi zong khat veivei a tamzaw in Pasian nasemte mahmah le makaite in ah Jesu sangin ah tua i Zo i hihna, Sihzang i cihna, i Tedim i cihna khat i liatsak zawh manin ah i unau sungah ki-itna om thei lo hi a. Tuate tungah Jesu nambat khat koih in ah Jesu liansak leng tunin ah i gamah galte sam in ah i gam susiasak lian ding kuamah laizomte om lo hi a. Cimnuai Vontawi Zo tate in ah Jesu nambat khat liansak leng i pawlte zong Zo pawlpi, Sihzang pawlpi, Tedim pawlpi cih bang a om kul lo in ah Jesu lianbelsak in ah Jesu nambat khat a koih hi lehang tunin ah ei unau sungah awkaih kikhenna hangin ah gal le sa gel lo in ah pawlpi khat ah ei kamphen a kul lo teng pawlpi khat ah a om thei dingte hi a. Tunin ah leitungah biakinn pawlpi lianpen ahi Catholic pawlpi sungah a om Zosuante nangawn awkaih themkhat zong bek a kilamdanna hangin ah Missa a zang khawm thei nawn lo Zosuante om lailai hi a. Tua hi ciangin ah Jesu Pasian bia mi piangthakte le Jesu liansak bel in ah Jesu nambat khat i koih nak leh hih ei kamphen a kul lo Cimnuai pianna a piang Pu Zosuan Zo tate do gal liangah i kineh ding a thu om lo a, UZO le ZIUSA cih bang zong i kikhen nading om lo a, Jesu nambat a khoih peuh leng mawhmaisaknate, ki-itnate, kipumkhatnate om lel hi. Mailamah a kinial thei lo sung le pu in i kineih ciang, zi le mak in i kineih tak ciangin ah hong nuam lo veve ding pen Jesu nambat a khoih kileng ei sunga om, ei sunga om Pasian mizat theih ding tampi tak om, Pasian thugen siam tampi tak om, la siam tampi tak om, la phuak siam tampi tak om, music siam tampi tak om. makaih siam tampi tak om. Tuate in ah ei awkaih bek i ultunsak ciangin ah toinu mahmah sialkhe khap sungah awkeng ham man ah kizatna tawm ci khat hi. Ahi zongin ah tua teng khengin ah Jesu liansak zaw hi leh Pasian in ah Zomite lakah tu laitakin ah a min hong genin Sia Mung Tawngte bang, Sia Go Nangte bangin ah Zomi sung bek lo minam tampite lakah Pasian hong zat theih ding, Zosuante sungah mi Pasian mi zat theih ding mipil misiam, thugen siam tampi tak om hi a, la siam, la phuah siam tampi tak om hi a. Ahi zongin ah hih i awkaih pen Jesu sang liansak zaw in ah ei teng bek, ei lo peuhpeuh minam dang dan in i tuat tak ciangin ah Pasian hong zang thei lo hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i haksatnate Pasian tungah thum ni, khuk dinin thu ngen ni. Galtaite zong inn lam manlangte i zuat theih nading leh hih CNF te makaih a i gam i lei ah hong lamhilh kha, CNF nuai ah om hiamtawi kipawlnate zong hih ka thugenna zak un hong kisik un. Tu laitakin ah CNF te hong lutnate lipkhaphuai takin om i mah ta se leh, khut zepin a hong en laite leh khut bengin hong en lai Zosuante kipawlna tuamtuamte, hiamtawi kipawlnate, na galvante uh Zomite i bit nadingin ah na phal kei uh leh no thu hi. Kawlgam bup suahtak nading bekin na galhiamte uh leh na galkap thate uh a phal a, Zomite khuapi suksiat nading a phal na hi uh leh no tung uh no thu hi. Ahi zongin ah tuni in ah Zomite kahna aw, Zomite khasiatna awte no zamawh in na om uh a, a za lo na kineih uh leh zong Pasian in za hi. No loin Zogam hong pal lun veve ding hi tak ciangin ah tuni in ah khut zep a hong ente, khut beng a hong ente, hong ngukpikte Pasian nasem na hi uh a, artist na hi uh a, tua ciangin ah hiamtawi kipawlnate, galvan hiah tampipi a neite in ah tuni in ah We Love Zomi pan kong vaikhak uh hi. No na nusia uh a nong taisan uh zong Pasian in hih Zomite leh Zogam hong taisan tuan lo ding hi. Tua hi ciangin ah Pasian taisan loh ding veve. Tuni in ah Zogam tangvalte tawh, ko tawh, tua ci, tua ci cih om lo in ah, a hun lap in ah kipawl in ah ei teng kipumkhat leng kuaman hong nopneh lo ding hi. Tua ahih manin ah sum le pai tawh mangpang nuamte in welovezomiusa@gmail.com ah hong pia thei uh teh. Tua ciangin ah hih kipawlna makaite tungah zong Tulsa khawng hi ta leh a tuamtuam ah zong cash tawh a pia ziahziah tampi tak na om man un lungdam ung. Pawl dong lut lo zong member limit om lo in ah hong kisang thei hi. Sep le bawlnate zong transparency om takin ah sum le pai zatnate kinei hi. Tua ciangin ah sakmi khangmi kikhel lo in ah tuni in ah Cimnuai pan a Zopi ah a piang Zo vontuaite lawmlawm laizom do galin kinei ding hiam? Tuni in ah We Love Zomi panin ah hih bangin ah Pasian min, eite hong gumkhia Jesu min tawh hong thum phapha ing. Vekpi in ah galtaite a manlang Topa in inn lam hong ciahsak hen la, do gal bangah hong nei Cimnuai vontuai Zosuante a manlang in ah i Pa inn ah hong ciah un la, hong kikhel un la, tua ciangin ah CNF te zong a pau a telte in ah hih bangin ah ei mun ei gam lopi ah Tedim Tonzang ah SAC na do nop uh leh zong Thantlang Khalkhate zong na do un la, hih bangin ah kinawngkaisak kei ni. Pasian in ah Zogam tangvalte zong ah Zogam a om nu le pa u le nau tu laitak dipkua khempeuh amah hong ompih hen la, i mun mun ciat ah Zomi in ah den ah i kipat nading la i hon mah bangin ah Zomite masuan in Zogam hi. Zomite ei le ei ki-uk in ah mite khut nuai om lo in ah suakta in ah i ki-uk theih nadingin ah i maban khempeuh ah Topa Pasian in ah thupha hong pia kim ciat ta hen. Nakpi takin lungdam.